aga millise tuulega me jõuame kõige kindlamalt sihile? Mõõduka! Ikka mõõduka! Meeldib Isamaa. Kui teil on sümpaatsed Isamaa poliitikud ja põhimõtted, aga teil on raske otsustada, kellel oma hääl anda, siis andke oma hääl meie valimisnimekirjades esimeseks asetatud inimesele. Lõuna-Tallinnas Tiit Käbin, Põhja-Tallinnas Arvo Valton, kodaniku nimega Vallikivi. Lääne-Tallinnas Ülo Nugis, Ida-Tallinnas Paul-Eerik Rummo, Harju- ja Raplamaal Mart Laar. Lääne, Hiiu ja Saaremaal Heiki Kranich, Ida-Virumaal Merle Krigul, Lääne, Viru ja Järvamaal Illar Hallaste, Jõgeva ja Viljandimaal Mati Päts, Tartus ja Tartumaal Enn Tarto, Võru, Põlva ja Valgamaal Kaido Kama, Pärnus ja Pärnumaal Priviimi Velliste. Hoolimata ahvatlevatest pakkumistest sundis mind otsust tegema mu süda ja mõistus ja otsus oli teadagi üks Isamaa. Olen määranud valimisliidu Isamaa nõukogu esimehe Mart Laari peaministri kandidaadiks ning teen talle ülesandeks valitsuse moodustamise. Võin kaasa. Aitäh. Täna hommikul kirjutasid fraktsioonide Isamaa, ERSP ja mõõdukad esindajad alla koalitsioonileppele, mis saab aluseks valitsuse moodustamisel. Leppe tekstis on kirjas, et tegevust alustades seab Vabariigi valitsus endale järgmised eesmärgid. Esiteks, Eesti riikluse tugevdamine, õigusriigi rajamine ja demokraatia kaitse. Teiseks, majanduse stabiliseerimine ning turumajanduse arenguks vajaliku keskkonna loomine. Kolmandaks, sotsiaalse stabiilsuse tagamine, siviilühiskonna taastamine ja lõpuks integreerumine Euroopasse. Valitsuskoalitsiooni esindajad kirjutasid alla ka koostöreglementile. Härra Kannik, milline on teie poolne kommentaar just praegu siin toimunud ajaloolisele sündmusele? Ma tõepoolest nimetaksin seda samuti ajalooliseks. See on esimest korda Eesti noore demokraatia ajaloos meie viimase 3-4 demokraatia aasta jooksul, kus sõlmitakse väga selge piiriline kokkuleppe nende poliitiliste jõudude vahel, kes moodustavad valitsuse. Valitsuskoalitsiooni leppe on tegelikult meie valitsusprogramm. Sellega me määrame ära, milliseks kujuneb uue valitsuse poliitika ja sellega me määrame ära, kellel on õigus otsusta ja kellel langeb ka vastutus selle poliitika eest. Esimest korda on olemas selgelt inimesed, kes ütlevad, meil on õigus otsustada, aga me vastutame ka selle eest. Siiamaani on olnud otsustajaid palju, vastutajaid hoopis vähe. 54 poolt, 30 vastu, 4 erapooletut. Selliste tulemustega otsustas Riigikogu anda Vabariigi presidendi poolt määratud peaministri kandidaadile Mart Laarile volitused Vabariigi valitsuse moodustamiseks. Millal te avalikustate valitsuse koosseisu? See juhtub lähipäevadel. Ma oleks soov põhimõtteliselt ära oodata enne valitsuse seaduse vastuvõtmine Riigikogus. Aga te mainisite juba ka täna siin mõned ministrite nimed. Jah, see oli meie nagu vastastikune kokkulepe, et näidata natukene ära seda suunda, mis suunas valitsus liigub. Ja need nimed olid? Need nimed olid siis Kaido Kama justiitsministrina, Lagle Parek siseministrina, Marju Lauristin sotsiaalministrina, Ain Saarman majandusministrina. See siis tähendab selles mõttes, mis ühendab uue valitsuse eelnõu kohaselt tööstust, kaubandust ja ehitust ning siis Ardo Hansson valitsuse majandusnõunikuna. Mulle näib, et valitsuses naisministrid on pandud kõige raskematesse ametitesse, siseminister, reformiminister ja sotsiaalminister. Miks? Ma peaks ütlema, et ausalt, kui me need ametid jagasime, siis ma oma häbiks pean tunnistama, et ma
ei mõelnudki nüüd selle peale, mis sugu keegi inimene on, kes mingisse ametisse läheb. Ja alles siis, kui üks ajakirjanik juhtis mu tähelepanu, et sellele, et valitsusse koosisu tuleb küllalt palju naisi, nimetades mind feministiks, siis ma nagu hakkasin selle üle mõtlema ja tõesti lugema ning avastasin, et meeldival kombel on tõesti kolm naiste rahvast ja kõik on väga vastutusrikastel positsioonidel. Aga ju neid esitanud erakonnad ja nad ise ja kogu valitsus leidis, et need kolm inimest, kolm naiste rahvast lihtsalt nendele kohtadele väga hästi sobivad.